إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Premie leson, azordi nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, apre ki nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki li pe donn nou lokazion pou nou asiz dan enn lakaz parmi so bann lakaz, pou nou pa koz koze dimoun, non, pou nou resit bann ayat Quran ki finn desann depi Rabbul Alamin jalla jalaluhu, e bann ayat Quran ki finn res insanze. Parski se sa mem pli gran mirak de nou Habib sallallahu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Pli gran mirak, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn ena bann mirak, tou bann anbiya alayhimus salam, finn ena bann mirak, finn ena bann mirak ki Allah inn donn zot, bann anbiya alayhimus salam, kot atraver sa bann mirak la, zot konfirm zot noubouwat, anmemtan servi kom prev pou ki sa kominote la amenn iman. Kler la? Anmemtan, sa mirak la, li konfirm noubouwat sa nabi la, dizon Mousa alayhis salam, oubien Isa alayhis salam, oubien Daoud alayhis salam, oubien Suleyman alayhis salam. Alor, zot finn gagn bann mirak kot, atraver sa mirak la, zot servi sa pou ki dimoun amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E dan sak lepok, finn ena bann mirak ki munasib de so letan, oubien kiksoz ki ti an verve, kouma dir, mo pa kone kouma dir an kreol, ki ti pli for dan sa lepok la, sa kiksoz ki sa kominote la ti ena pli boukou krwayans lor sa kiksoz la, inn amenn enn mirak ki muqabil, ki li relatif avek kalite krwayans ou sa kalite kiksoz ki ti existe dan sak lepok. Par exanp, dan lepok Daoud alayhis salam, li finn gagn mirak de lafors, mirak de, li konn manigans feray, li kapav aranz bann kiksoz avek feray, parski dan sa lepok la, se sa kiksoz la ki bann la ti for. Dan lepok de Mousa alayhis salam, kiksoz ki Firaoun e Banou Israil ti for, sete lamazi. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn mirak muqabil sa lamazi la. Parski bann la zot pou ena konviksion ki enn fwa ki nou ki konn lamazi, e seki Mousa alayhis salam inn amene, li finn port viktwar lor sa lamazi la, savedir seki Mousa alayhis salam inn amene li pli for, e se pa lamazi. Parski nou, nou kone ki apel lamazi. To trouv sa? Se pou sa ki Mousa alayhis salam, so mirak inn vinn enn mirak kot lakonpetision ant ayat, bann sign ki Allah inn donn Mousa alayhis salam, e lamazi de Firaoun e so bann mazisien. Kan vinn dan lepok de Isa alayhis salam, kiksoz ki sa kominote la ti for, sete lamedsinn. Alor, si sa kominote la ena lamedsinn kom so kiksoz ki li pli kone koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Isa alayhi salam avek enn sertenn gerizon, geri lalep, finn anvway li pou mem relev lemor, tousala par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kan le pep de Banu Israil, kan zot trouv sa bann mirak ki Isa alayhi salam finn amene la, zot finn kone sa, se enn kiksoz ki pa terestiel, se enn kiksoz ki selestiel. Pa'nn avoy mirak de mazisien dan lepok de Isa alayhi salam, parski pena problem de mazisien. Kan bann la ti pou trouv li, ti pou dir li, li mazisien, kifer li pe fer sa? Parski zot pa ti pou konpran ki ete, ki li pe. Par kont, kan bann mazisien, zot trouv bann sign ki Mousa alayhi salam pe prezante, zot, zot kone ki sa pa lamazi sa, parski lamazi pa kapav fer sa. Alor, a sak lepok, finn ena bann mirak ki Allah finn donn bann anbiya alayhimus salam ki munasib pou so lepok. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, oubien pou nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, pli gran mirak ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer boukou mirak, me pli gran mirak, se Al-Quran. Savedir, enn mousalman dan so lakaz, dan nou masjid, dawa lor sime, dan pei non-mizilman, dan libreri, trouv enn liv ki pli gran mirak ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amene. E seki drol avek sa kominote la, ek lezan an zeneral, ki sa mirak la, li ant nou me la, a la porte de la me. E seki pli zoli ankor, par travay de bann dimoun ki inn fer ijtihad, inn fer zefor, ki zot inn tradwir sa liv la preske dan mazorite langaz ki dimoun kapav gagn akse avek sa liv la. Zame pa pou kapav tradwir enn langaz dan enn lot langaz kot li meet so requirement 100%. Li pa existe, sa pa posib. Sirtou langaz arab, li vinn inpe pli konplike. Me selman, li fer taqrib al-ma'ani. Taqrib al-ma'ani vedir li rapros a la lektir seki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir an arab. Wi, ena bann ayat Quran, pa pou kapav, pou bizin enn alim mem explike. Par exanp, ayatud dayn, ouswa par exanp, zakat, par exanp, al-kalala, par exanp, kan enn dimoun pe vwayaze e ena larzan, ena boukou kiksoz ki, pa boukou, ena bann kiksoz plito, ena bann ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel kone. Ena bann ayat kot Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn explike. Taler mo pa pou donn lexanp la aster la, taler mo pou donn zot lexanp la, parski li form parti dan nou explikasion. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe explik enn ayat Quran, li pe fer tafsir enn ayat Quran, li pe explik meaning, li pe explik mourad, li pe explik ki Allah subhanahu wa ta'ala oule atraver sa ayat Quran la. Me kan nou get li dan langaz arab, li pa exakteman seki Allah subhanahu wa ta'ala ti oule, me se pou sa ki langaz arab, li boukou, li ase vas. Ena bann ayat ki tou dimoun kan lir, li trouv li kler. E sa bann ayat la, se samem bann ayat ki nou, nou bizin la, sa. Dhalikal kitabu la rayba fi. Pa bizin arab, pa bizin alim, pa bizin mont lor pie koko. Dhalikal kitab, sa liv ki to pe koumans lir la, sa liv la, la rayba fi. Pena okenn dout ladan. Hudan, enn gid, lil muttaqin, pou bann dimoun ki ena taqwa. Alor, premie leson, bann frer, pou sa lanwit la, nou'nn deranze, ena boukou dimoun ti kapav al promne, li kapav al lamer, li kapav al dan Port Louis, li kapav al Bagatelle. Kan li'nn swazir pou vinn dan masjid, savedir li'nn fer enn gran zefor, li'nn port enn viktwar kont Shaitan, parski li ti kapav al enn lot plas. Li bizin, li kapav, kan li pou ekoute enn er tan, preske tou li abitie tande, sa. Li kapav, kan li pe ekoute, nanye li pa'nn deza tande. Li kapav ki li'nn ekoute, li'nn bliye. Li kapav ki li konn 40, 30. Savedir kan li sorti la, li bizin pran enn benefis pou li al lakaz. Sinon, nou pa pou progrese, bann frer ek bann ser. Sa din ki apel al-Islam la, so halawa, so bote, so sweetness, li zis dan pratik li sa. Li zis dan pratik li sa, pa pou kone sa, pa pou kapav explike. Kouma pou explike? Kouma pou explike? Pe fer 50 degre, enn madam, li pe kouver li dapre lord Allah. Me li pa fasil sa. Li napa fasil ditou sa. Mo pa pe koz linz arab mete la, hein, mo pe koz seki linz ki Koran ek Sunna pe dir. Kouma dir Sheikh Said, Nou pa pe dir nou bizin imit Arab dan met linz ki Arab mete. Nou, nou bizin met enn linz ki li ranpli kondision ki ena dan Koran ek dan Sunna. Trouve kouma li vinn diferan la, poukwa? Parski bann dimoun kapav krwar ki mo bizin abiy kouma sa madam. Non, mo pa bizin abiy kouma sa madam la. Mo bizin abiy dapre le kondision ki finn et institie par Allah subhanahu wa ta'ala ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Right la. Premie leson mo pe dir zot pou azordi. Kone, a sak fwa nou vini, nou dir enn kiksoz, ouswa nou averti bann frer, parski kapav arive enn sitiasion sanze. Eski ena kiksoz ki dir ki Lil Moris pou kontign parey kouma nou pe ale? Savedir, lot 6 mwa kan mo vini, oubien dan 1 an, pa kone kan pou revini, pou repare, pou refer leson, nou pou ale. Nou pa kone sa. Sa ki kone. Dan enn segonn, enn halat, apel sa enn halat, kapav sanze. E bann kondision, oubien non, pa kondision, bann ingredian ki met ansam pou enn sitiasion sanze, li deza la. Eski nou konpran sa? Bann ingredian ki finn ena. Nou koz dan nou lepok, nou pa pou al koz dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou koz kiksoz ant nou ki finn traverse dan lepok kot nou, nou viv. Kelkefwa, mo abitie dir bann Arab ki, kouma dir, mo gagn traka ki kan mo garson so ti garson vini. Savedir, dizon, Ayman inn marye, li gagn garson. Kan li so ti garson vini, kan li pe lir listwar, li dir, "2019, pa ti ena Mousalman ki sa?" Enn bay dir mwa, dan dimoun pa'nn dir nanye lor Kashmir. Me mo dir li koumsa, be pa zis Kashmir ena pou dir. Kashmir se dan sa seri de lopresion ek zouloum lor oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li zis enn nivo epizod. Me nou ena sa ki'nn koumanse, pa ankor fini, nou ena nouvo partou, ena toulezour mem ena sa. Me nou pe dir ki pou nou sorti dan sa sitiasion la, nou ena solision. So solision se nou retrap nou din. Ki din sa? Din Arabi Saoudit? Din, non, din Allah subhanahu wa ta'ala. E pena personn ki propriyeter sa din la. Mo redir zot, mo res ebete. Mo trouv sikolozi de bann dimoun ki finn gagn enn persekision sikolozik, kot bann dimoun la pa bouze. Zot pe gagn traka pou zis fer salam, zot pe gagn traka pou bouz enn latab. Tansion landime, bann la dir, "Hein, to ti al dan leson laba twa. Hein, to dan sa parti la." Savedir sa nivo la, mo apel sa persekision, hein, sikolozik lor bann dimoun, apel sa an arab irhab fikri, hein, zot fer enn irhab fikri, bann dimoun ki pe prese, a tel pwin ki sa dimoun la, li pe gagn traka, li pe anvi vinn sa leson la, li pe anvi ekoute ki pe dir, li pa pou kapav vini parski li pe gagn per. Tansion, bann la pou al raporte, intel ti asiste dan tel leson. Ziska sa pwin la, sa din la, sa din de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me mwa, mo kone mwa ki Abu Lahab, Abu Jahal, ti kontan pou al ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti pe kasiet pou al ekoute bann la sa. Pa vre? Kan li ti pe lir Koran aswar, bann la kasiet al ekoute. Lerla sakenn trouv so kamarad, dir, "Hein, to'nn revini." Dime pa pou revini. Dime dir, dime, landime, bann la dir, "Personn pa pou ale, mwa mo ale." Zot touletrwa revini ankor. Trwa frer, bann tchatcha Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann frer ek bann ser, mo redir, sa se pa enn entertainment time la. Bann kiksoz tre grav. Enn halat ki nou pe viv, li kapav sanze. Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav reazir lor nou. Me selman seki pli a reflesir, ki lezingredian ki fer enn halat de enn kominote sanze sont prezan, li la. Me selman, zot kone ki tadafu vedir enn ger perpetiel ant laverite ek lafoste, vi ki bann frer zot travay, par exanp, organizasion enn program parey, bann frer pe vini, pe organize, sa lorganizasion la, se sa lafors la ki anpes sa ingredian la melanze e li fer so reaksion simik. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله يعذبهم وأنتم مستغفرون وهم يستغفرون. Enn parmi bann rezon ki repous, enn parmi bann rezon ki repous sa ingredian ki inn fini reyinir pou ki li fer enn sanzman de enn halat, mo le dir reaksion Allah lor nou, lor nou kominote, se istigfar, se kontign ordonn lebien, kontign pirifie dimoun, kontign konseye, kontign fer dawa ver nou mousalman, kontign travay. Pa, mo al mo travay, mo vini, mo fer mo namaz, mo rant dan mo lakaz, mo asize. Sa, se pa ditou sa latitid ki pou anpes enn halat sanze. Fer atansion. Lekontrer ankor, linsousians de halat nou sosiete, Linkonsians de halat nou sosiete, non-partisipasion dan fer zefor pou amenn enn ameliorasion de nou sosiete, sa se enn ingredian ki pou fer sa reaksion la vinn pli vit. E nou osi nou pou gagn trape lerla. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Koran, de zafer dir. وما كان الله، ذلك بأن الله، سورة أنفال، ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Sa ayat Koran la, se lekontrer seki nou abitie tande, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ki vedir sa de ayat la? Dan ayat Koran ki nou abitie tande dan Jouma, ki Allah pa pou sanz kondision de enn kominote osi lontan ki limem li pa fer zefor pou sanze. Dakor la? Non, Soura Anfal la pa parey. Soura Anfal la, li dir, ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Lislam, kan vini, Lislam inn koumans progrese, Lislam inn koumans domine, Lislam inn koumans prevalwar. Savedir sa se dibien. Answit, inn ariv sertin sanzman de halat, nou'nn vinn dezonore. Kifer nou'nn dezonore? Dan Koran, inn montre nou bann rezon konsepsionel oubien bann aksion ki bann Yahoud inn fer, Allah inn plonz zot dan dezoner. Kan oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li al pran sa ingredian ki'nn fer Yahoud, bann samann, bann ingredian, pe konpran li la, mo pe figirativ li pou zot, kan bannla, bann Yahoud, zot inn fini, zot inn fer sanzman dan zot liv, zot inn fer tahayoul ala sharia. Tahayoul vedir, Allah dir zot pa pese yawm sabt, alor zot bannla met file vandredi. Apel sa tahayoul. Laf wa dawran vedir trying to bypass. Pe rod bypass lord Allah par so lespri. Tou seki bann Yahoud inn fer, ki rezilta sete ضربت عليهم الذلة, ki Allah inn plonz zot dan dezoner, e Koran pe dir مغضوب عليهم, ki Allah so koler inn tom lor zot, bann ingredian ki bannla inn servi pou kwi sa kwison la, pou gagn sa manze ki apel dezoner kot Allah la, azordi oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn pran mem ingredian e li finn fer mem mixture. Ki rezilta pou gagne? Hein? Ena kit ayat Koran dir ki non, oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li napa pou plonz dan dezoner. Non, ena ayat Koran dir pou plonze. Ena hadis dir pou plonze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إذا تبايعتم بالعينة واتبعتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إذا تبايعتم بالعينة, zot deal avek enn form de lintere. واتبعتم أذناب البقر, savedir dimoun la, li res dan so patiraz mem. Gramatin tanto, patiraz, patiraz, patiraz. أذناب البقر vedir lake de so bef. ورضيتم بالزرع. Li pe donn de lexanp de bann, get sa lexanp la, sa lexanp la montre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li explik din, li donn bann exanp figiratif ki dan zot lepok ti ena pou zot konpran li bien. Dan nou, nou lepok, savedir nou ranpli e nou tranpe dan nou biznes, nou pa gagn letan avek nou travay. Sa de mo la la. واتبعتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد, e zot finn kit jihad, سلط الله عليكم ذلا, Allah plonz zot dan dezoner. Bann frer ek bann ser, sa se enn nida, ou kone ki apel enn nida qalbi, sa se enn, mo pa kone kouma dir an kreol, enn apel depi o fon di ker, ki si nou pa pou fer zefor pou nou rod sa bann mwayin ki anpes sa halat la sanze, nou pou sagrin, pou tro tar. Pou tro tar. Ki seki pase? Be dan Lasiri, be dimoun ti pe viv parey kouma nou. Manze, bwar, abondans, fri, fet, tou zafer ti pe roul parey. Irak ti parey, Libi ti parey, Uyghur ti parey, Burma ti parey, dan Lenn ti parey. Dan Chechen ti parey. Dan Bosnia ti parey. Me dan Moris osi li parey. Pena nanye ki sanze. Ki kiksoz ki pou anpes sa ingredian la forme pou sa sos simik la nek eklat ar nou? Ki zafer? Ena bann rezon sa. Bon, zordi pa sa, sa la, zordi, mwa, mo pe rod dir, premie konsey pou sa lanwit la, se din al-Islam, se enn mod de vi, sa. Se samem ki, se sa explikasion la ki mo explike toulezour, pe explike kifer Allah inn kre nou. Toulezour pe explik kifer Allah inn kre nou, selman mo explik li avek diferan components, diferan additives, pou ki bizin kan nou explik sa. Al-Quran parmi nou, savedir enn dimoun, mo asiste enn, pe aranz enn maryaz dan Larabi. Garson la, mwa, boper la la. Li pe fer enn travay dapre drwat, drwat, pena pou pas par deryer, non, non. Premie kestion sa boper la poz kestion sa garson la. To enn hafiz? Hein? Piti la dir hafiz? Piti, konbien to hafiz? Li dir li de trwa bann tipti soura. Papa la fer koumsa. Savedir pou li, li pe expect, kouma dir, kan enn garson pe vini, li pa bizin, si li pa hafiz, li kapav dir li, be mo ena sink sipara. Mo ena set sipara. Mo konn sipa soura Kahf. Mo konn soura Yasin. Mo konn soura Ar-Rahman. Mo konn juz Tabarak. Piti la dir, mo konn de trwa ti soura. Mo dir, kes li fini perdi, li pa pou kapav koz pli divan. Trouve ki arive? Deziem kestion li poze, be, konbien paz Koran to lir par zour? Enn papa tifi sa, sa kestion ki li poze la. Konbien paz Koran to fer par zour? Sink fwa salat to fer dan masjid? Trwa kestion li poze. Be, inn ariv dan 2019. Nou dan 2019 la, hein? Ki enn mousalman pa ankor konn lir Koran? Li pa ankor konn lir Koran? 2019? Me sa enn sitiasion move, danzere sa. E lor la, sa Koran la, pli gran mirak. Wa hadha kitabun, Soura An'am. Wa hadha kitabun, dan Jumma mo ti dir sa. Anzalnahu ilayka mubarakun. Bann dimoun pe rod barakat kot kabar dimoun mor. Li pe al rod tabarrouk, apel sa rod barakat, apel sa. Ki kote pe al rod sa? Kot kabar enn dimoun ki mor, ki kan li ti mor, nou ti fer namaz janaza pou li. E namaz janaza vedir demann pardon pou li. Kot li, li pe al rod barakat. Right la? Koran dan so lakaz, Rabbul Alamin pe dir, wa hadha, Soura 6, kitabun, enn liv, anzalnahu, nou finn desann li, sa liv la, ilayka mubarakun. Mubarak. Ena barakat ladan, barakat, gagn barakat. Fattabi'uhu, swiv sa liv la. Wattaqu, ena taqwa. Deziem konsey mo pou vinn lor la la. La'allakum turhamun, afin ki Allah so rahmat desann lor zot. An taqulu, sa la ki mwa mo, kouma dir, parfwa kan mo asize, mo reflesi, be vremem sa liv la sorti kot Rabbul Alamin. Vremem. Vremem liv la sorti kot Rabbul Alamin. Vremem Rabbul Alamin, li kone ki nou, nou enn insan. E vremem ki Rabbul Alamin, li kone ki nou, kouma nou panse, insan, mo pe dir, pa nou la, mo pa pe dir Asraf, mo pa pe dir Bayi Ismet, mo pe dir, Allah kone insan kouma panse. Allah kone insan so febles. Allah kone insan so lafors, li'nn donn enn liv ki apel Al-Quran, ki regle sa insan la, afin ki sa insan la, li reisi ariv dan destinasion pou ki Allah inn avoy li lor later. Inkrwayab, inkrwayab. Rabbul Alamin dir dan sa ayat la, "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun," anzalnahu, pena ilayka isi, "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarak," enn liv ki mubarak. Trouve? Savedir enn dimoun li pe rod barakat dan Quran, li pou gagn barakat. Se pou sa ki boukou dimoun, kan ti pe dir, "Mo ti pe lir Soura Yasin toulezour gramatin, mo ti pe gagn barakat." Nou, nou vini, nou pe dir bidat sa. Be wi, si nou dir ki Soura Yasin, hein, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, lerla li enn problem. Be si Soura Yasin enn parti dan Quran, Soura Yasin se enn parti dan Quran, e Quran li mubaraka, be si dimoun la, li, dapre so konesans, li lir Soura Yasin. Li pa pe kone selman si li ti lir Soura Ar-Rahman toulezour, si ti pou gagn barakat. Sa la ki li pa kone. Li pa ti kone si li lir toulezour gramatin kouma li ouver so biznes, li lir Soura Baqara, li ti pou gagn baraka. Li pa ti kone si li lir soura Ali Imran, li, akoz li pe lir soura Yasin, li pe dir, be to kone kan to ouver to laboutik, lir soura Yasin, to pou gagn barakat. Non, pa akoz li lir soura Yasin, li gagn baraka, akoz li lir Koran ki li gagn baraka. Be barakat, gagn barakat atraver Koran. Seki Koran pe dir, "Kitabun anzalnahu mubarakun", ki ena baraka ladan. "Fattabi'uhu", swiv li. "Wattaqu la'allakum turhamun." Sa kler la? Mo demann bann frer, bann ser, ekout ayat ki vinn apre, se, "An taqulu", atansion zot dir. Zot la, kisannla? Kisannla? Koran pe koze la. Atansion zot dir, zot la, kisannla? Yahoud, Nasara, ousa ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ki zot dir? Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. An taqulu, ki zot, nou, mo pe dir nou, mo pa dir zot la, mo pa pe dir, mo pe dir nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yawmal qiyamati, inna kunna, la. Walaw anna, an taqulu innama, aywa. An taqulu, atansion, zot dir, innama unzila al-kitabu ala ta'ifatayni min qablina. Fer kouma dir, nou pa ti gagn Koran, nou, e nou, nou vinn dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pena okenn liv, nou. Ki ti pou dir? Be, nou pa gagn liv. Liv ti donn lor de kominote avan nou, ta'ifatayni min qablina, vedir de taifa, de group avan nou. Ki liv ena vedir la? Zabour, Tawra avek Injil. Ki taifatayn la, kisannla sa? De group avan nou la, kisannla? Yahoud, apre Nasara. An taqulu, atansion, zot dir, innama unzila al-kitabu ala ta'ifatayni min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. O Allah, be nou, kan nou vini, be nou pa gagn liv. Parski bann avan nou ti gagn liv, toulede gagn liv, e nou, nou pa fer letid lor la. Tann sa fraz ki dir la. Nou pa fer letid lor la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ki vinn dir li, "Wa ma ijtama'a qawmun fi baytin min buyutillah." Pena okenn kominote ki asiz dan enn lakaz parmi lakaz Allah, yatlouna kitab Allah, zot resit liv Allah. Pa liv Barbahari, pa liv Rabi Madkhali, pa liv Jamiin, pa liv foulan, foulan, liv Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yatadarasunahu, e zot etidie sa liv la. Samem etidie ki laba, si nou pa ti gagn Koran, nou pou dir, "O Allah, nou pa'nn etidie sa liv la, parski nou pa'nn gagn liv." Aw taqulu law anna unzila alayna al-kitabu lakunna ahda minhum. E si liv la ti vinn ver nou, nou, nou ti pou bann bien gide nou. Eski zot konpran sa la? Kler? Hein? Wi. Kler? Inn kler sa dialog la, la? Sa dialog la ki mo pe demande la. Bann frer, zot inn kler sa dialog la? Bann zanfan inn konpran sa la? Savedir, vreman, nou, nou dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pa'nn gagn Koran. E dan nou al kot Allah, ki nou pou dir? Ki nou pou dir? O Allah, be liv inn desann lor de kominote avan nou. Nou, nou pa'nn gagn okenn liv, nou. Nou pa'nn fer okenn letid lor la. Oubien nou pou dir Allah, Allah pe dir dan Koran la, oubien nou pou dir, o Allah, si nou, nou ti gagn liv, nou, nou ti pou res sirat al-mustaqim mem nou. Kler la? Be aster la ki nou pou dir? Aster la ki nou pou dir, nou gagn Koran la, nou. E seki ankor pli etonan, dan sa size de Koran la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Koran, Allah inn fini inform nou ki nou, nou pou deles sa Koran. Ki kalite sa? Ki kantite informasion ankor nou le? Mazinn bien sakenn parmi nou. Eski li pou tom dan sa ayat Koran, dan soura Al-Furqan, sipara nimero 20 oubien 21, dan premie paz, Allah dir, wa qala ar-rasoul, le profet pe koze zour qiyama, Ya Rab, o mo Rab, inna qawmi, mo kominote, kisannla mo kominote de Rasoul? Kisannla? Yahoud? Nasara, Arab, Ajam, Morisien, Reunione, ouswa tou seki form parti dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rab, inna qawmi, mo kominote, ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, nou finn deles sa liv. Eski li maqoul, li akseptab ki enn mousalman dan 2019, li pa ankor konn lir Koran? Be li bizin pey larzan. Pey profeser, fer vini toulezour pli vit posib. Omwin, kan to al kot Allah, to dir, "Oh Allah, mo pa ti kone, enn frer inn fer enn rapel, jazallah khair, mo'nn pran enn konsians, mo'nn pran enn desizion, mo'nn amenn enn profeser, selman premie leson mo'nn mor." Allah dir, "Innamal a'malu binniyat." Yallah. Fadkhulu, rant dan jannat. Biiznillah. Me kontign sa latitid ki nou ena la. Ah, nou pou atann lot kou, revini ankor 6 mwa, redir mem koze ankor. Nou, nou pa fer enn dawa ki progresiv, nou. Nou pa fer enn dawa, kouma dir, zordi nou vini explik la ilaha illallah, lot kou nou vini explik swalat, lerla nou ale, kouma Rasoul inn dir, nou koumans explik zakat, lot kou nou ale, non, nou revini, nou rekoumans la ilaha illallah ankor. Kifer? Parski kan ti ena, dizon, Zwe de Zil oubien eleksion, bann dimoun inn fer boukou aksion ki kas la ilaha illallah. Ale, aster, reexplike la ilaha illallah ankor. Bizin pe reexplike. Toulezour mo pe explik samem la. Lobzektif lor later. Selman avek diferan components, diferan ingredian. Reexplike. Me bagay la dir ou koumsa. Dimoun la dir ou koumsa ki, mo fer swalat, me kisannla pou nouri mo zanfan? Hein? Wi? Pa enn dimoun inn dir sa. Inn fer enn test case, sa, nou inn fer enn test case, rezilta ki sorti, katastrof. Kan dir lintere, dimoun la dir, "Ah bon, ou dan Larabi, ou. Oh, be gagn takas, sa va gagn petrodolar. Ah, nou, nou bizin res dan vie lakaz mem, nou." Sheikh Saïd Al-Kummali, li dir, Al-Kammali, li dir koumsa, bann la dan Lafrans, poz enn kestion, be laba dan Lafrans, nou pe bizin pran loan, lintere pou mont lakaz. Sheikh Saïd, li poz sa dimoun enn kestion. Subhanallah. Li dir li, to problem la, to bizin lakaz pou reste, ouswa to bizin vinn propriyeter lakaz? Ki to problem? To pena lakaz pou reste, savedir personn pa le lwe lakaz ar twa. To pe bizin dormi lor sime. To bizin al pran loan pou mont lakaz, ouswa to bizin vinn propriyeter enn lakaz? Boug la dir propriyeter enn lakaz. Dir li, ale, res lokater, ale. Ki sa konsepsion la? Ah, si tou dimoun inn mont lakaz, mwa osi mo bizin fini mont mo lakaz. Eski enn lobzektif sa ki mo bizin ena mo lakaz, ouswa lobzektif mo bizin enn plas muhtaram pou Allah kouver mwa e kouver mo fami e fer sitir lor nou? Me dimoun inn rantre dan lintere la. Asa kan ekout kozri, aster, ki so bann exkiz li? Premie exkiz ki nou tande ki dezieman. Premie exkiz. Premie, nimero 1. Nimero 1 so exkiz lor problem lintere ki ete? Dir mwa. Hein? Redir? Non, kone la, zot kone. Bann frer. Kone ki ete? Me nou pa dan enn pei islamik, nou. Nou pa dan enn pei islamik. Premie zafer ena pou dir, se nou pa dan enn pei, kan pena pei islamik la, la. Savedir ki nou, mousalman, nou kontan mem pena enn pei islamik. Parski sinon, dan enn vre pei islamik, enn madam pa pou kapav mars lor sime dan fason ki li anvi. Enn garson pa pou kapav gard so seve dan fason ki li anvi. Parski ena enn zafer ki apel enn instriman ki Allah finn mete pou regle enn sosiete islamik ant enn iman ki for ek enn iman ki feb, ki apel sa al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, ordonn lebien e anpes lemal. Bann dimoun, pou ena bann dimoun spesial, zot travay, pa pou, ki zafer? Ki ou pe dir? Vey ou zafer, pran li met li dan prizon. Ki apel vey ou zafer? Ou dan enn sistem apel sistem Allah. Vey ou zafer? Me kifer ou pa dir, Premie Minis, vey ou zafer, mo pou roul loto dan kote, kot roule isi, gos, drwat? Isi kot roule? Gos, mo pou roul dan drwat, mwa. Kifer? To bizin obeir lalwa pei. Ah bon? Tre bien, bizin obeir lalwa pei. Vremem bizin obeir lalwa pei. Osi lontan ki lalwa pei pa pe fer kiksoz haram vinn halal, mo bizin obeir li la. Ouswa li fer halal vinn haram, mo bizin obeir li la. Ouswa dan bann kiksoz ki sharia inn les ouver, dan ki kiksoz nou obeir enn pei? Bann kiksoz ki sharia inn les ouver. Me kifer mo pa ankor trouv okenn dimoun vini, mousalman, li dir koumsa, mwa mo lib, mo dan enn pei demokratik, enn pei laik, mo pou roul loto dan kote drwat? Premie repons, parski ena enn lalwa dan pei. Mo pou gagn kontravansion. Be, dan enn sistem Allah, dan enn mod de vi ki Allah inn plase, Allah osi inn met kamera. Allah osi inn met fine. Allah osi inn met lapolis pou vey ki bann dimoun, zot kontign gard zot karakter islamik avek imanik, afin ki li viv dan dounia an trankilite e li viv dan axirat an trankilite. Zot trouve? Savedir Koran. Aster, kan dimoun inn konn lir Koran, pa ankor fini la. Li bizin kone ki soura pe adres avek li. Li, li bizin kone, li personelman. Pena personn ki pou vinn fer imla alayk, koumadir ki pou vinn dikte li ki Allah pe adres avek li. Wi, parski ena kiksoz li pa pou kone, ena kan li pou ekoute, li pou trouve sa bagay la pe koze la, Azordi, le 7 dan Masjid Al-Muttaqi, seki li pe dir la, mo abitie lir Koran, wi, li ok la. Non, non, la li pe divert la. Li pe divert, li pe dir par li. Ouswa li pe sanz Koran. Dimoun la pou dir, "Bhai sahab, sa ki kote dan Koran seki ou pe dir la la? Kote ena dan Sunna sa? Kote ena sa explikasion ki ou pe dir la? Par ou vinn dir sa? Par oumem?" Trouve? Me si dimoun la, li, li pena okenn koneksion mem avek Koran, ditou. Ditou. Lir, li lir selman. Ki ena ladan, li pa kone. Sitiasion pou, me kifer pena enn Koran study circle dan sak lakaz mousalman? Ki zot panse lor la? Salatul Maghrib, kouma asize pou manze, anmemtan kouma fini manze, pena pou leve personn, trape, mete Koran la, enn dimoun pou lir qira'a avek tajwid, enn lot li pou lir tradiksion, korek, kler, nou fer enn ti deba, 15 minit, 20 minit, apre nou ramase. Ki zot panse pou arive dan enn an dan sa lakaz la? Lakaz la pou vinn fasad net, pa vre? Li pou koronpi, parski zot tou pou vinn teroris, pa vre? Samem pe fer nou konpran. E samem nou osi nou aksepte. Me selman le Per Grégoire, li, li pa gagn sa traka la, li, kan li koze, li. Li, li dir, "Mwa, mo ena politik Levanzil pou inplemante, mwa." Sa le Per Grégoire pe dir sa. Li pe koz sa konsern enn evanzil ki'nn falsifie. Li pa pe koz sa kom enn Koran ki pli gran mirak, li pe koz sa kom enn evanzil falsifie. Mo dimann dwa avek Allah, Allahumma hdi, hein, Per Grégoire ila l-Islam, dir amin. Me move problem pou ena la la. Si li gagn konviksion lor Koran, bann dai pou gagn difikilte, bann preser pou gagn difikilte, bann jamaat pou gagn difikilte avek Grégoire, parski Grégoire, sa konviksion ki li ena lor so liv, enn liv ki finn sorti kot Allah, dapre so konviksion, kan li pou amenn iman lor liv la, mem kan li pou lir sa, me li pou dir bann mousalman, zot mor, zot iman nepli existe. Ki zot pe fer dan sa pei la? Al-Quran. Nimero 1. Nimero 2, at-taqwa. Finn ariv 9h mwin 15. At-taqwa la, ki vedir taqwa? Per Allah. Vre? Taqwa vedir per Allah? Zame taqwa ve pa dir per Allah. Taqwa vedir ki ou met ant ou, at-taqiyya vedir an tattaqi nafsak min azabillah, ou an taj'ala baynaka wa bayna azabillahi wiqaya. To met enn proteksion ant twa ek pinision Allah. Laper d'Allah vedir khawf min Allah. Enn dimoun li pa le dezobeir Allah, parski li per Allah reazir lor li, apel sa khawf min Allah. At-taqwa vedir ki sa dimoun la, li protez li kont pinision Allah. Kouma li pou protez li kont pinision Allah? So repons trouv dan hadith qudsi dan Sahih Muslim, Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtu alayh," ki enn serviter, Allah pli kontan ki li rapros avek li, ki kan sa serviter la, li servi bann kiksoz ki Allah inn fer obligatwar lor li. E ki bann kiksoz ki Allah inn fer obligatwar lor li? Inn fer obligatwar pou fer enn kiksoz, kouma namaz, roza, hajj, zakat, ena obligatwar pou pa fer, kouma zina, lintere, lalkol, ribat, kokin drwa enn dimoun, tousala se bann kiksoz ki obligatwar pa fer, sa ki nou apel haram. E obligatwar fer, se bann faraz. Kan enn dimoun li fer sa, li rant dan enn serk ki apel serk de bann dimoun ki ena taqwa. E kan li koumans gagn sa taqwa la, Allah koumans donn li fasilite dan so dunya. Li pou gagn tes, me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Kan li tom dan difikilte, akoz li pe tini ferm lor lansegnman so Rab, Allah ouver so sime a sak fwa. Li ouver so sime. Sime la gagn tes, Allah ouver so sime. Li gagn tes, Allah ouver. Kifer? Parski li pe stick to the rule. Parey kouma bann dimoun kontan stick to the rule, enn bon citizen, enn bon sitwayin sa. Tou zafer li respekte, kouma so zanfan ne, li fer so lak de nesans, li avoy so zanfan lekol, li roul bien lor sime, li pa zete, tou, enn bon sitwayin. Me parey koumsa mem kan enn dimoun, anfin, pa parey, parski walillahi al-mathalul a'la, Allah pena parey, so din pena so parey, Rasul sallallahu alayhi wa sallam pa parey, so liv pa parey. Me zis pou nou konpran, kan enn dimoun, li stick to linstriksion Koran avek Sunna, sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala pou dibout avek li, pa pou les li, e a sak fwa ki so sime ferme, Allah pou ouver so sime, e Allah pou donn li so dibien kot limem li pa atann. Kler ziska la? Nimero 3. Kifer Allah inn kre nou? Kifer Allah inn avoy nou lor later? Pou nou fer namaz? Pou nou donn zakat? Pou nou gard roza? Kifer Allah inn anvway nou lor later? Allah subhanahu wa ta'ala reponn sa pou nou pa tarde. Li dir dan Soura 51, verse 56, Allah inn donn nou rezon de nou kreasion. Kifer Allah finn kre nou? Eski rezon ki Allah finn kre nou, sa ti baba la, la pa depi aster la mem, li bizin fini koumans tande kifer Allah inn kre twa? Ou sa li bizin atann kan li vinn gran, lerla premie fwa li pou tande kifer Allah inn kre li? Me 40 bann ane ki'nn traverse la, ki li pou fer? 30 an ki'nn traverse la, ki pou arive? Kifer Allah inn kre ou, ena so repons dan Koran. Me si nou pa konn sa, move problem. Se pou sa ki enn dimoun ou trouv li fer swalat, li fer namaz, selman li kokin dan tijara, dan biznes. Li fer swalat, selman li siport lopresion. Li fer swalat, selman li mars avek bann dimoun ki dan ladrog. Li fer swalat, selman swalat li fer. Parski li, li konpran ki mo bizin fer swalat, Lislam se fer swalat. Li pankor konpran rezon ki Allah finn met li lor later. Ki rezon Allah inn met nou lor later? Samem ki apel ki lobzektif nou prezans lor later. Kifer Allah inn met nou lor later, kifer inn kre nou. Sakenn desid par li, kan nou vinn lor later, ou desid seki ou anvi fer, kouma li ete inpe de nos jours. Personn pa kapav dir personn nanye, sakenn fer seki li anvi, bay la anvi gard so labarb, li anvi fer so din, li fer, seki pa anvi, pa garde. Samem ki apel sa liberal, liberalism apel sa. Liberalism, se enn sosiete ki baze ki sakenn li gagn drwa fer seki li oule. Selman kan dir seki li oule la, an prinsip, pe dir zis dan din sa. Pa pe dir gagn drwa fer seki li oule. Kouma gagn drwa fer seki li oule? Me kouma ou koze kifer bann la bizin ramas ou? Ti bizin gagn drwa fer seki oule. Mo roul dapre mo oule. Mo manz dapre mo oule. Mo travay dapre mo oule. Non, bann la pa pou les ou. Dan lekol, ti bizin enn zelev vini dir mwa, mo pou rant dan klas 9 er. Parski toulezour nou lev 8 er edmi lakaz. Me prinsipal pou aksepte? Non, bizin dir prinsipal, apartir dime, bann zanfan ki al lekol, nou al lekol 9 er. Kan profeser dir, mo lib. Zot pa pe dir lib, liberte, ena liberte. Koumsa ki apel liberte la sa? Samem liberte ki mousalman pe koze la sa? Samem liberte ki Lerop pe anvi dimoun bizin lib. Enn, kouma zot apel sa ki ete? Enn soz, enn, ki mo Resad? Ki mo Nayaz? Enn soz a la liberte. Ena enn mo ki zot dir. Sa, se enn soz a la liberte d'un soz, d'un humain. Se pa, kouma nou dir sa? Enn breach, mo dir, breach of freedom, kouma dir. Ena enn mo ki zot pe servi, mo pa konn sa mo la. Hein? Redir, redir. Hein? Wi, sa mem. Wi, savedir sa, non. Ah, sirkonsizion ki bann mousalman pe fer, se enn latak lor insan. Hein? Subhanallah. Ale, ale, boukou problem pou ena la. Parski la nou koumans vinn lor desant, savedir. Me li fos. Sa liberte ki pe dir la, e ki nou believe ladan la, se enn liberte ki kontrole sa. Vre liberte, se kan enn dimoun li vinn enn abd mukhlisan lillah, kan li vinn enn serviter zis pou Allah, lerla ki li gagn vre freedom. Lerla ki li santi ki napena okenn lasenn ki'nn trap so lipie, so lame, so manze, so vant, so servo. Li vinn enn dimoun ki lib. Pou enn dimoun li vinn sa liberte ki nou pe panse dan nou latet la, mwa enn dimoun lib, fodre li vinn enn esklav pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Parski kan li vinn enn esklav zis pou Allah, Allah subhanahu wa ta'ala protez sa dimoun la, personn pa gagn lotorite lor sa insan la, personn pa pou kapav enslave sa dimoun la, personn pa pou kapav fer sa dimoun la vinn enn abd, vinn enn abid. Se pou sa ki Omar radiyallahu anhu li dir, ki li dir, متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهم أحرارا. Kouma zot pe, kifer zot pe rod fer tabid? Zot pe rod enslave dimoun, dimoun pe rod enslave dimoun. Kifer zot pe rod fer sa? Kan zot mama, savedir sa bann dimoun la, zot mama, kan ti met zot ne omond, ti met zot ne omond lib. Nou kapav vinn enn esklav ekonomik. Kan enn economic system li baze lor kapitalism, savedir bann ti dimoun, zot ham dan dounia, zot lobzektif dan dounia se travay, manze, bwar, travay, manze, bwar, parski enn sistem kapitalis. Me sistem Allah subhanahu wa ta'ala, li regle sa. Kifer nou vinn lor later? Allah subhanahu wa ta'ala dir, dan soura 51, verse 56, li donn rezon kifer li'nn kre nou. Kan li dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Ki Allah pa finn kre djinn avek insan, exsepte pou li etablir ibadat pou mwa. Savedir pou Allah subhanahu wa ta'ala. Sa rezon kifer Allah inn kre nou. Right la? Vit, vit la, mo fer enn kout vit, apre mo revinn lor ibada. Kan inn fini kre nou, inn donn nou enn lobzektif. Savedir, lobzektif vedir, mo enn ti zanfan konpran. Lobzektif vedir, kot to ena pou ale, to destinasion. Inn donn li enn destinasion, answit, inn donn li enn semin, inn montre li le semin, inn donn li enn liv ki explik sa semin la, inn anvway li enn profeser pou klarifie sa liv la, inn donn li lexanp de enn sosiete ki finn perdi tou so insaniyet, kan li finn met an pratik sou leadership de sa profeser la, li finn sorti kom pli pir de zan, li finn vinn رضي الله عنهم ورضوا عنه. Se bann Arab, zeneralman. Se pou sa ki Omar radiallahu anhu ankor, li dir, "نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فمن ابتغى العزة بغير الإسلام أذله الله." Omar radiallahu anhu, li dir ki nou, nou enn kominote, nou ti dan move jahiliya, dan bases, dan perdision. Allah inn onor nou atraver Lislam. Ninport kisannla ki pou al rod loner dan enn lot fason ki Lislam, Allah pou dezonor li. Kler? Mwa la, ekout bien la, bann frer, bann ser, dadi, tiati, tou ekoute. Allah inn kre nou, li'nn mete kot nou ena pou ale. Li'nn tras enn semin pou nou. Ekout bien, kisannla ki'nn tras sa semin la? Kisannla? Nou kapav challenge sa? Eski kan li'nn tras sa semin la, li'nn tras enn semin pou montre so sipremasi, ouswa pou montre so konesans e so rahma e so pitie ki li ena pou Bani Adam, ki zot dir? Pou vinn dir, kouma dir, dan enn fason koze, mwa ki Rab, fer sa. Sa se lespri de sa, sur kwa sa fason la inn et konstri, oubien finn konstri baze lor konesans Allah ki infini, e Allah ki kone ki bon pou sa insan la e so sosiete, baze lor sa karakteristik e spesifikasion ki ena dan sa masinn ki apel insan la. Kan Allah get sa masinn la, li trouv enn masinn ki ena enn frin ladan, savedir bizin ena delwil, alor bizin met delwil. Kan bizin met delwil, bizin sanz delwil sak 6 mwa ladan. Manifaktirer ki pe koze la. Kisannla pou al challenge li? Dan masinn la, ena enn moter, sa moter la, so pwisans tan, li bizin tel kalite delwil, e bizin sanz sa delwil la baze lor tan kilomet, lerla sa loto la, li pou kontign roul ver so destinasion. Kler? Kan Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, li finn redres le semin ki pou fer Bani Adam al ver so destinasion pou ki Allah inn kre li, Allah inn get insan, so sifat, ena lizie, donn li enn rule pou so lizie. Li ena ghariza. Ghariza. Hein? Savedir pasion. Li ena pasion. Pasion, li ena pasion sexiel. Alor, met bann lalwa pou kontrol li, parski si pa kontrol li, danze. Li ena vant, savedir li bizin manze, li pou bizin manze. Alor, met enn bann lalwa kontrol sa sistem ki li bizin manze la. Li ena lame, avek sa lame la, pa tap lor figir. Pourtan, dimoun pe vini, pe dir, "Habib, Habib, Habib." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam defann pou tap lor figir. Enn aktivite ki haram, mousalman antie lemond fier de Habib. Wi, nou fier kan mousalman pe gagne, me kan li gagn bate lerla, nou pou vinn, Lislam vinn feb lerla. Me kan Tyson ti gagn bate avek Clarisse, mo pa kone enn lane, li manz so zorey, boug la trwa kou mem zet li anba. Lerla boug la tir so lakrwa, Allahu Akbar, isi, ala mo lakrwa. Ki Allahu Akbar? Ki Allah, ki dan zwe koumsa nou pou amenn Allah ek Islam, la, la, la. Mousalman pe roule, pe roule, Habib partou, tape Habib, Habib, Habib. Ki zafer Habib? Mohamed Salah, Mohamed Salah, so triko, inn ekrir, pe fer piblisite labier tou, Mohamed Salah, nou roule, dimoun roule. Parski vag la pe roule, sa bagay la inn vini sorti Larabi, li fou sa matlo. Me ki mo fou dan Larabi osi, ena mem problem laba. Laba foutbol la inn din min dounillah, mem sa, aliha min dounillah laba. Dan Larabi, foutbol, se enn din dan limem. Li enn ilah dan limem. Dimoun fer ibadat foutbol dan Larabi. E dan pei Golf an zeneral, si zot pa kone, mo dir zot. Me dimoun, be letan ou get tou sa la, Jeux des Îles vini, be katastrof. Be katastrof, reaksion mousalman. Pena sipa ki zafer semin Allah inn prepare, ki zafer koze, e, ou latet pa bon ou. Enn lafiev koumsa la, nou pa pou ladan. Eleksion vini, parey mem ankor. Mo Salman pa kone ki sa semin ki'nn trase la, li nek rantre, li ale, roule. Lafin lane vini parey mem. Bagatel parey mem, pena sipa. Lerla bann la dir, to kone ena enn baz pou fer swalat laba. Shaitan mari malin sa matlo. Ena enn baz pou fer swalat laba. Alor bann dimoun ki ale la, kouma dir, met enn post lor Facebook, personn pa kone kot fer swalat dan Bagatel. Lerla bann la dir, to kone to al dan tel baz fer swalat laba. Korek, fini. Sa problem la, nou tou nou tom ladan. Mo pa pe diminie personn, kapav ena frer isi, li osi ladan, nou osi nou kapav tom ladan, dime nou pe koze. Le problem, kan nou pa pe konpran kifer Allah inn met nou lor later. Me mo poz zot enn kestion. Fer kouma rant dan lasal lexame, enn papie 1 er tan. Me dan 1 er tan la, ki nou fer? Tay nou zong, nou zwe enn tigit game. E ariv 59 minit, e la ki pou arive? Ki pou arive? Kone ki pou arive? Allah li Ghafourur Rahim. Korek. Ler nou dir, to kone ki'nn arive, mo latet ti pe fer mal tro boukou. Pa pe kone, kifer pa pe kone, parski pa finn fer so homework. Lerla mem ki arive lerla. Si li'nn fer tahajjud, li'nn resi. Lor lagazet, li dir, mo abitie fer tahajjud toulezour, mwa. Ala li bez antie oummat dan problem. Seki pa aprann twa fer tahajjud, ale li fer lerla. Parski dimoun la, li pe dir, li'nn pase akoz li'nn fer tahajjud. Wi, led Allah li avek bann iman, me li pa'nn pase akoz li'nn fer tahajjud, parski li'nn aprann. Wi, li'nn fer tahajjud, Allah inn protez li, li ti kapav malad, ti kapav tonbe lor sime, li ti kapav bliye, Allah inn protez li par so dwa ki'nn dimande. Me si tou zelev nek al fer tahajjud san aprann, li pou pas lexame? Me se sa ki arive. Li dir, mo ti lir lor lagazet, boug la inn fer tahajjud. Me li osi koumans fer tahajjud, boug la ti hafiz Koran. Li aret aprann lekol, li al fer hafiz Koran, li anvi pase dan matematik, dan biznes, sipa dan economics, me li pou pase? Me ki arive sa oummat la? Ma lakum kayfa tahkumun? Allah subhanahu wa ta'ala, baze lor so konesans infini, ki li, li konn karakteristik sa masinn ki apel insan la, so maintenance, kouma, ki vites li bizin roule, ki kalite prekosion li bizin pran, inn avoy enn profeser pou viv sa sistem la avek enn kominote ki'nn perdi tou so sifat insan, afin ki personn pa dir li tro difisil. Lerla, kan inn mars lor la, radiyallahu anhum. Sa se nou mision lor later. Allah inn kre nou pou nou marye. Me konbien dimoun dan so lakaz, so lobzektif, li fer so zanfan aprann, apre li gagn travay, apre li marye li. Me sa mem marye la, kan sa dimoun la inn konpran, li ena pou al airport, e so maryaz dan Port Louis, e kan li rant dan maryaz, li pa pou bliye, kan li fini marye, li retourn lakaz, li ena pou al airport. Get sa diferans de konpreansion la. Kan enn dimoun, li'nn konpran bien kifer Allah finn kre li, e li'nn trap sa semin ki pou amenn li ver sa destinasion la, kan ena bann aksion sir sa semin la, li pa oubliye ki li pena so lobzektif al dan maryaz, ou sa marye, ou sa manze, ou sa travay, ou sa fer sadaqa, li kone so lobzektif se al airport. Alor, an semin, Allah inn met bann rest place, Allah inn met bann worship place, Allah inn met bann recreational place, Allah inn met bann sertin tes kelkepar, li'nn met bann limit kelkepar dan sa semin la, li'nn met bann do's ek bann don'ts ki nou bizin fer, ki nou pa bizin fer dan sa semin la, afin ki kan to rant sa semin la, li amenn twa ver airport. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou pou nou etablir ibadat. Ki ete ibadat? Ki ete ibadat? Li et klarifie par enn ayat Koran ki trouv dan soura An'am. Ki ete ibadat? Sa ibadat ki Allah pe dir li finn kre nou pou nou fer ibadat la, so klarifikasion dan enn ayat Koran ki zot tou ki pe asize la konn li. Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Si ou anvi kone dan ou parkour ver ou destinasion, ki pozision, evaliasion, evaluate kot ou ete, servi sa ayat Koran la. Qul inna salati, mo namaz, wa nusuki, mo sakrifis, mo oumra, mo hajj, wa mahyaya, mo lavi, wa mamati, mo lamor, zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Okenn kreatir pa gagn drwa gagn so par dan sa kat kiksoz la. Si pena ase letan, lir tafsir mahyaya wa mamati, gagn frison. At-Tabari, li dir ki, As-Sindi dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Allah pe dir li dir sa, ki okenn makhlouk, ni bann asnam, ni bann aliha, pa gagn drwa gagn zot par dan lavi sa insan la ek so lamor. Sa li bizin zis pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Ale, seki pli zoli ankor, toulezour kan ou al dormi, li fer ou rapel ou rezon, lobzektif, ou lobzektif. Sa inkrwayab sa. Inkrwayab, kan enn dimoun al dormi toulezour aswar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li enn ti formil. Ou kone dan management, kan bann dimoun swiv kour, kan zot pou al swiv kour, dizon, mision, bann zafer sikolozi, li pou dir ou bizin ekrir ou mision, ou met li divan ou. Toulezour ou bizin get li. Be sa nou Rasoul inn fini ansegn nou 1435 bann ane de sela, inn fini ansegn nou ki toulezour kan to al dormi aswar, to dir, "Bismika Allahumma amutu wa ahya." Fer twa reviz rezon to lexistans, o non d'Allah mo viv ek mo mor. E samem ki pe atann pou to fer kan to dan sa dunya la, toulezour kan to al dormi, to dir, "Allahumma bismika", ou sa "Bismika Allahumma amutu wa ahya", hadis dan Sahih Bukhari. Ki vedir sa, "O Allah, mo viv lor pou to non e mo mor lor to non." Vre sa? Vre? Kan pe asize pe get terin foutbol 90 minit, pou Allah sa. Ala mo finn donn zot termomet pou tcheke la. Hein? Kan pe asize pe get enn fim 1 er-tan, 2 er-tan, pou Allah mem sa. Kan pe al deal avek lintere, pou Allah mem sa. Akoz Allah to pe viv, to pe mor. Kan to pe gard relasion haram, akoz Allah mem sa. Kan to pe fer zouloum lor to travayer, pou Allah mem sa. To pe mor pou Allah, to pe viv pou Allah. Hein? Kan to pa pe gagn zanfan, to al kot kabar pou dimann sa zanfan la. Sa to pe mor, to pe viv akoz Allah. Lerla mem ki dimoun pa ankor vinn kler pou li kifer li lor sa later la. Kan sa pa ankor vinn kler, alor, faminhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khayrat. Alor, ena pe fer seki bizin, ena pa pe fer seki bizin, parski li pa kone kifer li lor later. Allah finn kre nou pou nou etablir ibadat. Ibadat, dan sa ayat Koran la, finn et klarifie ki nou lavi ek nou lamor zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li dir konsernan bann anbiya alayhimus salam, "Wa kanu lana abidin." Sa bann anbiya la, ti bann abidin, bann ki ti pe fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Aster sa ibadat la, li pa zis namaz, roza, haj, zakat. Non. Donn enn bouse manze dan labous ou madam, sadaqa, Rasoul sallam dir, non? Me kouma sa dimoun la, li pe fer sa aksion la, parski sa se enn sadaqa. Savedir pou fer Allah plezir, donn manze dan labous so madam, se enn ibadat. Kan sa zenn la, li finn fer nika, pou ki li pa tom dan haram, sa osi ibadat. Kan sa dimoun la inn aste enn loto, sa loto la inn aste li pou li al rod so rizk halal, pou li al asiste bann leson, pou li aprann so din, pou li al reser bann relasion familial, aste sa loto la vinn ibadat. Kan sa dimoun la, li pe sorti avek bann kamarad, pou li reser bann lien bann frer an Islam, pou fer enn ti program, pou fer zot rapel Allah, anmemtan gete bann problem ki zot ena pou nou ed zot, anmemtan pou ki nou ranforsi lelien ant bann frer, wa tawasaw bil haq, wa tawasaw bis sabr, wa taawanu birr wa taqwa ant bann frer, sa osi ibadat. Me omoman dimoun la, li inn al fer enn piknik, li pa'nn atas avek enn lintansion dan piknik la. Li jaiz oubien li pa jaiz? Li permisib sa dimoun al piknik, ou sa li pa permisib? Ki zot dir? Li permisib. Parski pena nanye ki dir pa bizin al piknik. Pena enn ayat Koran ki dir pa bizin al piknik. Pena enn hadith ki dir pa bizin al piknik. Selman ena enn hadith ki met bann limit kan al enn piknik. Wa kulu washrabu wa la tusrifu. Manze e bwar, pa egzazere, pa fer gaspiyaz. Wa la tubadhiru, pa fer gaspiyaz. Wa la tusrifu, napa fer gaspiyaz, napa egzazere. Sa ena enn limit. Ena bann limit ki'nn mete. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir ki enn misie, fode pa li rant dan enn plas kot ena bann ghair mahram. Bann la dir, be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bofrer. Li dir bofrer, lamor. Me bann sahaba pe dir, be bofrer sa, se pa bofrer la sa. Savedir pe dir kan rantre, si bann madam la pa dan leta de enn labiyman ki gagn drwa paret divan ghair mahram. Sa ki ve dir sa. Pa ve pa dir ki li pa gagn drwa rant zame, pa sa ki pe rod dir. Savedir bann madam, dizon, zot dan zot relaxing time, parski pena personn ghair mahram, sipa li'nn met, par exanp, li'nn met enn zip, li'nn met enn pe parfin, sipa li'nn met enn ti bote, li'nn met enn ti dekor, savedir li pe dir ki enn ghair mahram pa gagn drwa rant ladan. Bann sahaba dir, ya Rasoulallah, al-hamu, bofrer. Li dir, bofrer, lamor, lamor. Me nou pa pran kont lamor. Apre, pli tar, selman tann dir, kan bay la ti al travay, pa kone ki'nn arive. Inn gagn vizit. Me sa pa zistwar seki mo pe dir zot la sa. Me kifer? Parski dan sa semin ki'nn trase par Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, ki finn klarifie par Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, fer atansion, diminie to speed, low speed, low speed, 50, low speed, no entry, no entry, pa rantre. Atansion, excavation works going ahead. Dimoun la kontign roul sanmem, ki pou arive? Ki pou ariv li? Hein? Ki pou arive sa? Hein? Ki pou arive Bilal? Me li pou tom dan trou. Me kan li fini tom dan trou, li tro tar. Parski ti pe tret sa problem la avan li arive. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Farriqu al-madaji'." Kan zanfan la gagn 9 an, separ lili. Me li dir sa 2019 sa. Li gagn depi 1435 bann ane, li dir sa. Me pa'nn fer li. Kan dimoun gagn ka inses dan lakaz aster. Li gagn ka inses. Ki pou arive la? Lerla bizin avoy Jibril alayhi salam al desann enn nouvo lalwa aster. Dir bann misie, separ lili zot bann paran, separ lili zot garson, zot tifi, kouma dir, kan zot koumans gagn 9 an, si pe trouve laz tipti, lespri la fini ouver, depi tipti osi, separ li, parski lespri la se, fode pa kan zot koumans vinn konsian, zot ansam. Children's Bill pe vini la, bare lakes. Sa plas ki apel parlman la, sa plas ki apel, kouma apel sa? Sa ti kare blan, pou kot Laplas Dor, ena enn kare laba, kouma apel sa? Ena enn mo zot donn sa, hein? Non, non. Ki lasanble apel sa? Kouma apel sa, plas la? Hein? Ki? Sa osi zot pa konn lezot pei aster? Apel sa Legislative Assembly. Enn plas kot enn bann dimoun asize pou fer bann lalwa. Me ena enn lalwa pe vini la, apel Children's Bill. Ena lalwa LGBT pe vini par deryer la, dousman, dousman. Me tou sa bann lalwa la, se bann lalwa ki an konformeman avek sharia. Pa vre? Ah non, zot kone non, savedir. Me bann dimoun ki asiz laba, swadizan apel Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim la, li vot pou tou. E sa bann dimoun ki vot pou la, sa bann dimoun ki bann mousalman ki apel Rahim, Rahman, al vote la sa. Samem sa. Ah bon? Me la la. C'est tout le problème. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou pou nou fer ibadat. Ibadat, nou ena de kalite ibadat. Ekout sa bien. Ibadat ki dan limem li enn ibadat, par exanp, dir mwa. Hein? Roza, namaz, hajj, zakat, zikrullah, tasbih, sadaqa, umra, hajj. Sa se bann ibadat ki dan limem li enn ibadat. Aste loto enn ibadat? Non. Aste enn lakaz enn ibadat? Non. Aste enn linz enn ibadat? Non. Sa bann aksion ki pa ibadat la, nou, nou anvi fer li vinn ibadat, nou donn li enn direksion ver Allah, nou azout enn lintansion avek li. Mo pe aste enn linz pou mo kouver mwa, afin ki Allah inn dir dan Koran, ki inn dir, "Ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjid." Ki zot pran zot linz pli bon kan zot al masjid. Selman nou, nou met nou ti sort, mem kan nou vinn masjid. Ayat Koran dir, "Khudhu zinatakum." E lager la ki deroule sa enn kou la la, sa dimoun la zame li pa al maryaz avek sa linz la selman. Kifer dimoun la pa dir, be, met sa linz la al maryaz? Me Koran pe dir, "Khudhu zinatakum inda kulli masjid." Koran pe dir, "Kulu washrabu wa la tusrifu." Manze avek bwar, dan limem, li pa enn ibadat. Me kan mo pe manze pou mo gard mo lekor for, pou mo al travay, pou mo gagn halal, pou mo travay halal, pou mo fer ibadat, sa manze la vinn ibadat. Alor, bann aksion ki permisib, ki dan limem li pa enn ibadat, kan mo koste enn lintansion avek sa aksion la, li vinn enn ibadat. Kan sa dimoun la so lavi an antie, e sa mem aksion ki mo ti pe dir pou al piknik, mo ti poz kestion piknik taler la, al piknik li permisib. Kan nou pa met enn lintansion ladan, li ankor permisib mem li. Selman ki pou arive lerla, li pena direksion kot li pe ale lerla. Lerla mem okour sa piknik la, bann aksion haram pou koumans rantre. Me kan ou donn li enn direksion de ibadat, alor Allah subhanahu wa ta'ala, li protez sa insan la ki li pa tom dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Kan sa dimoun la, li viv dan sa fason la, se lasel fason pou li realiz, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sinon, montre mwa kouma nou pou fer nou lavi ek nou lamor vinn pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Se kan nou fer bann ibadat ki dan limem li enn ibadat, e kan nou fer bann aksion permisib, ki nou met bann lintansion avek sa, lerla sa aksion permisib la, li osi vinn ibadat. Lerla sa insan la so lavi tou an antie vinn enn lavi de ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li lev so plim, ibadat. Li marse, ibadat. Li aste manze pou so zanfan, ibadat. Li okip so fami bien, ibadat. Li ed enn dimoun pov, sa deza tom dan sadaqa mem. Lerla mem ki ou trouv bann hadith vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, eski mo gagn rekonpans kan mo gagn aksion familial avek mo madam?" Rasoul dir, "Ki arive si li ti met li dan haram?" Dir, "Ti pou gagn pinision." Me kan li fer li dan halal, li gagn rekonpans. Savedir kan sa dimoun la, Allah inn donn li enn lokazion pou li gagn kiksoz dan halal e li kit haram, sa aksion la vinn ibadat. Dan sa fason la, bann frer ek bann ser, nou lavi an antie li vinn ibadat. E kan nou lavi an antie vinn ibadat, nou realiz rezon ki fer Allah finn met nou lor sa later la. E sa dimoun ki so lavi vinn koumsa la, li vinn enn esklav pou Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, ki li pe servi zis Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Kan li okip so mama, Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Kan li okip so madam, Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Li okip so biznes, Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Sa insan la, li vinn enn insan ki so lavi pou Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Rabbul Alamin desann so proteksion lor sa insan la. Kan Shaitan rod atak sa insan la, li napa gagn viktwar lor sa insan la. Se sa ki Allah dir dan soura 16, "Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun." Kan sa dimoun la, li ena enn iman, e li met so tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin protez sa insan la, Shaitan pa gagn viktwar lor li. E dan sa fason la, li realiz rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn met li lor later, e li finn adopte sa semin ki finn prepare par Rabbul Alamin, finn ansegne par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ki nou apel al-Islam. E se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn avertisman sever dan Koran, li finn dir, "Wa man yabtaghi ghayra al-Islami dinan, falan yuqbala minh, wa huwa fil akhirati minal khasirin." Selwi ki pa adopte sa semin ki Allah inn swazir pou nou la, li pa adopte sa sime la, me li pa pou arive so destinasion. Kan li pa pou arive so destinasion, li pou parmi bann perdan dan axirat. Fasil, non? Sa ti bout konklizion la pa fasil la. Nou ena enn destinasion, ena enn semin, nou mars lor la. Sa ve pa dir ki nou pa fer pese. Sa ve pa dir ki nou pa pou ena bann mankman. Sa ve pa dir ki nou pa pou ena bann febles. Selman nou konn nou destinasion. Parey lexanp, enn dimoun inn sorti Plaine des Papayes, li pe al airport, li rant dan semin Verdun, apre ti mari tourn, li pe al Kartie Militer, apre li pe rant kote, li pe, "Ah, mo ena pou al airport." Li retourne, sa apel sa fer tawba. Enn lot dimoun, li, li pa kone kot li ena pou ale. Li tir so loto, li koumans roule. Li fer inpe namaz. Li trouv enn dimoun pe fime, li anpes li fime. Li trouv enn lot dimoun, enn madam pa kouver, li dir, "Ser, ou bizin met bann labiyman ki Allah inn deside." Selman li pa kone kot li pe ale, ki arive? Li fer kiksoz pa bon? Li fer kiksoz ki pa bon la, ouswa tou seki li fer bon? Me kot li pe ale, li pa kone kot li pe ale. Me kan li pa kone kot li pe ale, ninport ki ler Shaitan kapav donn li enn bon direksion la. E Shaitan kot pe asize li? Kot li asize Shaitan? Dan sime ki pa bon, ouswa dan sime ki bon? Hein? Dan soura 17, Allah pe dir konsernan Shaitan, ki Shaitan inn dir, لأقعدن لهم صراطك المستقيم, mo pou asiz pou zot definitivman lor to semin drwat, Allah, mo pou atann zot vini. Me kan li pe asiz lor semin drwat, bann dimoun pe vini. Li pena pou fer boukou zefor, lerla. Si li dan move sime, li bizin vinn rise amenn dan move sime. Kan li dan sime drwat, kan ou pe pase, enn ti kout zepol. Ti kout zepol, ou nek rant laba. Letan ou rant laba, letan ou pe kontign marse, ou pe krwar ankor lor sime drwat, ou ariv move lwin apre 5 kilomet. Ou destinasion isi, ou ariv lwin. Parski Shaitan, li, li pa bizin fer boukou zefor, li pe atann lor sime drwat. Ou konpran? Li trouv ou pe vini, ou pe al airport, li nek met close, road close. Li met enn road close depi lwin. Ou trouv road close, ou pran agos, ou pran agos. Ou trouv enn lot road close, ou pran agos. Fini, fini ale. Rat lobzektif, fini ale. An retar. Sa bann ti explikasion, sa bann ti figiratif ki mo pe fer la, zis pou taqrib, mo rapros sa explikasion ki Allah inn kre nou pou fer ibadat, nou bizin fer ibadat, e parmi bann ibadat, ena dua, dua osi enn ibadat, bann anbiya inn gagn lord pou fer ibadat, Allah dir konsernan bann anbiya, وكانوا لنا عابدين, bann la ti pe fer ibadat, alor inn donn nou lord pou nou fer ibadat, me ibadat, ena de kalite ibadat, pou nou reisi realiz seki apel قل إن صلاتي, mo salat, ونسكي, mo sakrifis, ومحياي, mo lavi, ومماتي, mo lamor, لله رب العالمين, zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dimoun ki realiz sa, li vinn enn kikenn ki apel li enn mukhlis, savedir enn selwi ki li vinn enn serviter zis pou Allah. E se samem lord ki dan Koran, mo ti lir dan Juma taler la, Allah Rasoul sallam dir, mo gagn lord pou mo vinn enn esklav sinser zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlis zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dir Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, limem Rabbul Alamin ki donn nou, li ansegn nou kouma viv avek nou fami, kouma viv avek nou vwazin, kouma viv avek nou lennmi, kouma nou viv avek non-mizilman, kouma nou viv dan nou biznes, kouma nou viv dan nou karakter, kouma nou manier bizin ete, kouma nou ibadat bizin ete, e kouma nou tranzaksion bizin ete. Se Rabbul Alamin mem ki ansegn nou sa. Kan nou viv dan sa fason la, nou pou ariv, nou pou, inshallah, bi'idhnillah azza wa jal, mem avek sertin mankman, Allah subhanahu wa ta'ala Ghafour Rahim, nou fer dua avek Rabbul Alamin jalla jalaluhu. اللهم يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم اهدنا فيمن هديت. Enn ti termomet bon, ha, namaz Fajr, namaz Fajr, li bon pou gete si pa bann mousalman pe konn zot lobzektif namaz Fajr. Inportan. Zour kouma namaz Fajr koumans ranpli, ler nou pou kone aster bann mousalman inn reveye depi zot somey. Namaz Fajr. Right? E par kont, si ti ena match football, tou dimoun ti pou leve. Sa montre diferans konviksion ki nou ena dan nou leker, konviksion. Si nou ena konviksion Allah, konviksion lamour Allah, konviksion lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alor inshallah namaz Fajr li pou vini, mem li al dormi 4 er, 4 er 15, li pou leve, li pou vinn namaz Fajr. Me selwi ki li, li pa pe kone mem kot li pe ale, li kapav vini, li kapav pa vini. Li kapav vini, li kapav pa vini. Li kapav fer li lakaz. Dousman, dousman, li fer li apre ler soley leve. Dousman, dousman, li fer li dan ler namaz Zohar. Dousman, dousman, li fer sink namaz enn sel ler. Dousman, dousman, li dir, be, kapav pa fer tou. Nou fer dua avek Rabbul Alamin jalla jalaluhu, kouma Ibrahim alayhis salam ti fer, رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. O Allah, fer nou tini ferm lor salat, nou e nou bann desandans. Desandans. رب اجنبني وبني أن نعبد الأصنام. O Allah, epargn nou e nou desandans, afin ki nou pa ador idol. Ena idol ki bouze, ena idol ki fix. Ena dimoun ador idol ki fixe, ena dimoun ador idol ki bouze. Nou, nou dimann dua avek Allah ki nou pa ador idol ditou, ki li bouze, ki li fixe. E nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki Rabbul Alamin jalla jalaluhu, li met nou ansam avek nou Habib sallallahu alayhi wa sallam dan Jannah, par sa ti zefor ki nou pe fer la, e ki Allah pardonn nou pou nou bann mankman, e ki Allah, sa ti zefor ki nou pe fer la, li met barakat ladan, e li protez nou, nou iman, nou larzan, nou lakaz, nou zanfan, nou desandans, ki nou viv kom mousalman e nou mor kom mousalman. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.